Queridos amigos y amigas, volvemos con los clásicos y cortos videos. Aquí con Linda, Astrid, su amiguito Leonardo, estamos en el cambio de guardia. Acompáñenos. Estamos ahora desde el Palacio de Buckingham, así, contemplando el cambio de guardia con Linda, Astrid y su hermanito. Hola, ¿grabas tú? Sí, me estoy grabando. Así mira que viene gente. Leonardito, llegando con su mamá y Linda, Astrid, en cambio de guardia. Bueno, queridos amigos y amigas, espero que les haya gustado este corto video aquí con Linda, Astrid y su hermanito. No olviden suscribirse a nuestro canal escribiendo La Ñusita del Mar y el Marinero Siete Mares. Nos vemos.